Hæ, hæ, ástsóski húsaskjölu fasteignasölu. Ég er gífilega spennt að segja ykkur frá kaupauskakerfinu okkar. Þetta er glænýtt kerfi sem húsaskjölu fasteignasala er að setja í loftið. Alveg sem ég byrjaði bransanum fyrir tæpum 18 árum hef ég gengið mér í maganum svo hugmynd að kaupendur geti skráð sinna kaupauska vef og fengið ábendingar draumaefnina og að seljendur geti síðan leitað rétt að kaupandanum. Núna, 18 árum síðar, er vefurinn loksins komið í loftið. Ég er kerfisfræðingur og ég hef leitast við að vera í fararbroddi þegar kemur að tækningum á fasteignamarkaði. Ég þig gífilega stolt af því að kaupauska kerfið sem mín hugmynd og mín hönnun sem loksins komið í loftið. Þetta virkar þannig að allir kaupendur fá aðgang að sinni síðu þar sem þeir geta skráð inn eina eða fleiri kaupausk og breyttin eða eittinni. Einnig geta þeir pantað ráðgjöf hjá fasteignasala gegnum vefinn. Þegar drauma einni þeirra kemur á söluskrá, fá þeir ábendingu og allir sem uppfylla ákveðin skilyrði, svo sem búnir að fara greiðslumat, fá möguleika á að koma í forskoðun áðurneiknum fyrir á netið. Seljendur geta síðan leitað kaupendum í kaupendaleitavélinn okkar og sé hversu margir kaupendur á skrá sem eru að leita eign eins og þeirra. Þeir sjá eingöngu fjölda kaupenda en ekki aðrar upplýsingar. Seljendur geta síðan pantað ráðgjöf í húsaskjóli og vitanir tengt saman kaupendur og seljendur. Þetta er eingöngu fyrsti fasinn af nokkrum. Á næstu mánuðum munum við kynna fleiri nýjungar sem miða því að bæta þjónustu og einfalda fasteignaviðskipti fyrir bæði kaupendur og seljendur. Ef þið langar að vita meira eða hefur spurningar varðandi fasteignamarkaðinn, hafðu þá samband við okkur í húsaskjóli. Hlökkum til að heyra frá þér.